Nihin tiangah Tilim operation a voi linak hi thlakhat si cang i kan duhmi a tlamtling kho deuh rih lo. A tlamtling khawhnak caah kan chim bantuk kan chim tawn bantuk i a zeitik hmanh nih ngoltak le hnuchil hi kan i tim lo. Teinak tiang kan kal lai. Ram le miphun caah nunnak a pekmi an um ve bantukin kha bantuk taksa Pathian nih pekmi kutke tlamtling loin ram le miphun caah hlutmi zong an um ve i inn le lo ngeitu ngei ti loin thingtang ramtang ah midang khuaram ah a zammi kan mipi hna an retheihnak kan theih. Tu bantuk i ka tei khawhnak caah chaw le va tampi ralmi miphun caah tiin a kan hlutmi tampi an um cang. Cucu a lailak hrawng in ngoltak khawh a si lo. Cucaah kan i thimmi Chin National Flag timi kan i tlaih i ram le miphun caah a dong tiang i rian ka ṭuan lai. Ram le miphun caah nunnak tiin Chin National Flag fek tein kan i tlaih i bia kan i kammi a tlamtling hlan tiang kan doh lai. Hika hin nunnak a liammi zong an um, hriamtuarmi zong kan um. Kanmah lei kap lawng in si loin ralhrang lei hi tah zeitin ah an si ve timi hi kan theih a hau ve. Thantlang Hakha hi nazi pakhat lawngte kal a si i taktak ti ahcun cucaah khua khat bantukin khuapi ngan pengtlang khua khat chung i a ummi tluk hi a si. Cucaah hihi Thantlang kan tuahmi hi in byuha khi zeitluk dah a chichau ve ti khi a chinchau tuk. Tikah hihi cu thithi nungnung i an ni nih an i ruatmi ahcun Thantlang hi an lak ahcun Hakha hi hnarcheu hmanh a kan lak ti tluk khi ral mit in cu an hmuh ve mi cu si. Anau myo tai sithana chu dutiya tai hmu cu tikah Thantlang hi anmah caah cun a biapi taktak ve mi a si bantuk in kanmah lei caah zong hi a biapi taktak mi a si ve. Cucaah hi tluk hi tuknak hi a fak i ṭha an buk hi tuk hi an umnak ah khin khin tuah awlei khuar nih cawh bangkar hi zei hi an um. Hmanthlak ah nan hmuh bantukin a cunglei cu tuah ding cu kan phomh dih ko cang i khakha a si i atu ah Thantlang operation cu tla kho lo ding ah thawngpang kan theihnak ahcun a zeitik hmanh in nan zam lai lo ralhrang pawl nan nupi le nan fale hi kan kut cung an um ti tiang in atu hi cutin cun an ni lei cu an i tuah timi thawngpang hi kan thei i cucaah cun hihi hi tluk hi a fak ve. Kanmah zong nih phunphun in kan tuah ve. Hi tei khawhnak caah zei tactic dah kan hman lai timi chungzan kan ralkap pawl nih thluak an chuak. Hika khua pawng ummi kan mipi zong an um thiam ve lo. Si khawh tawk cuti cun a um i tu ha raldonak hi kan tuah cuahmah mi si le kan mipi hna nan lungdong hlah seh. Kan lak khawh tiang kan lak dih hnu zong ah a hi Thantlang khuachung kan luthlat hman hi Hakha le Thantlang kar pawl siku an rak pek khawhnak khawhlonak caah tiin hlan lio i a kan chuhmi lungkhar tlang kan tlang a biapi takmi khi khi zong khi hmunhma kan khuar i Thantlang hi atu hi kan nam cuahmah lio cu si le nan tha chia hlah seh. Ram le miphun caah tiin Pathian nih an in khinhmi rian hitin hi tuah usih law timi kan i ruatmi kan biuha strategy tactic pawl kha phunphun i chuak i dong tiang ah kan tuah hrimhrim ko lai. Rethei timi hi cu Hi lam hi kan i thim cangmi si le dothlennak lam cu pangpar he sermi lam si lo. Hling he sermi lam cungah kan lam i tuah kan tuahmi cu si. Cucu si le cucaah thinlung dong lo ding cutin cun lungrual tein khan kan kal a hau cu si. Thla fak pin cam u. Pathian lo cu teinak Pathian telpi lomi thil tuah hi zeitik hmanh ah tlamtling bal lo. Pathian telpinak rian vialte a tlamtling tawn. Cucu si Pathian nih zeitin ah a kan hruai lai le khua a kan khanpi lai ti hi cu Pathian nawl si le Pathian nih sermi kan ralkap an thi an lo cang. Kan mipi an ret thei cang. Pathian nih a kan Pathian nih a zeitik hmanh ah a kan kal tak bal lai lo timi zumh ngamnak he atu ah kan nih cu ral hi kan doh lo tu si. Cucaah teinak hmuh khawhnak tiang ṭang rih usih timi khi pakhatnak ah chim kan duhmi hna si. Dothlennak kan tuah tikah kan dothlennak lamthluan kan i timhmi lam pial lo hi dothlennak hi a zei ruangah ka tuah? Kan ram miphun fel khawhnak caah, zalonnak kan hmuh khawhnak caah cun zei lam in dah kan kal? Kannih cu ralhrang hi doh hmasa i kan ram politic ah ralhrang a zeitik hmanh a rimnam ti hlah seh, um ti hlah seh timi kan duh i cucu kan doh. Kan doh i Chin miphun kanmah tein kan i khuakhan, kan i lairel, kan thazaang te bak kan doh lai. Cutin ka ti tikah Kawlram pumpi vialte thleng khawhnak caah tiin kanmah lawng cu a nga lo i alliance timi mahamei hi kan ngeih hau i mahamei hi ṭha tein kan tuah le anmah mahamei pawl he kan doh ṭi mi cu si. A taktak ti ahcun nui u hlang i chuah ka bak in cutin cun kan doh i aho hmanh nih anmah lawngte doh cu a nga lo. Rawn lei ummi pawl tlangcung ah ummi rian kan ṭuanṭi hoimi khi pawl nih khin anmah neza cu deuh dih i cuti cu kan tuah. Kan tuah tikah hin kan sining kan i zoh. Kan ram hi zeitluk dah a kau bi? Hi ram chungah kan mipi hi zeizat dah an um? Kiangkap nih a kan nam tuk sual lai maw ti i ralring bu tein ral hi do a haumi cu si. Hi pawl hi naingan taka zong zeitin an tuah le ram cheukhat cu ana sing kan doh an ti le a dotu pawl nih ram fel tikah ana sing hi aa cang thanmi ram zong khi tampi a um ve. Tahchunhnak ka ti ahcun kannih Kawlram siseh law Mirang kut in Mira kut i sal Mirang sal taknak saupi kan um i celh ti lo. Khakha Aung San nih Japan bawm a va hal. Japan nih Mirang nain a sual deuh. Cu tikah independent a kan pektu ding cu Mirang thiamthiam kha a si hoi. Mirang sin thiamthiam ah in Mirang teinak caah tiin Japan khan va taktak ti ahcun kha lio kha British Nemo Empire timi kha an ni nih zei ram pawl hi dah colony ram i ka chuak lai, rawlai ka pek lai timi a ngei cia timi khi a si ko. Cucu khan lio i kan pupa pawl, kan upa pawl nih an rak thei maw, an rak thei lo maw, an lungrang tuk i Japan hna kan va au i donghnak cu Mirang thiamthiam ah kan tla. Hitin chim ko ahcun a luan ciami si ko ahcun Japan hmanh in ka va au hau maw? Mirang nih pek a kan tim cangmi khi si. Kha pawl zong kha mahamei kan i au e timi zong kha kanmah kan sining hi zeidah a si? Kan mahamei pawl an thinlung taktak kan miphun kan ram kong zeidah an hmuh mi hna zong thei fiang lo tuah kha ṭha lo ngaimi tu si. Tu hna i ralring bu tein kan i zoh kan i zoh lo. Kannih cu kanmah te in ral kan do lai, thazaang kan i sel lai. Aho miphun dang sin hmanh na leiba ngei lo tein kan tuah lai. Kha pawl kha mahamei ṭhan in kan sel lai. Mahamei kan ser tikah an thinlung put kan ram cungah kan miphun cungah zeitin ah kan hmuh ti tiang khi ralring tein atu ah ral hi kan do mi cu si. Kha ral kan doh tikah kannih cu mi sifak kan si. Kawlram chungah mi lu a tlawm bik mi ah a pahnihnak kan si. Ral kan doh tikah hin zeitik dah kan mipi inn le lo hrawk lo tein mipi hi a tlawm te lawng hi harsatnak hi ral do ahcun minung cu harsang zeimaw zat cu bitu cu a har phung kha si. A tlawm khawh chung zeitin ral hi kan do lai timi hi kan i ruat. Chan cu mi tampi a ngeimi kan si lo. Mi tlawmte kan si tikah hihi kan i ralring tuk. Kan ram ah atu ah Thantlang a vung cang hnu i operation kan tuahmi hi rak kan zoh cio ko u law. Khua myo tingtai puai kan ti ko i kan lakmi. Hitin vung rel ko u si law. Lungler kha nan hmuh lai. Khua rawk lo. Khi thlanglei in zung ti bantuk ri ti pom kha le tlungzang zeizong kha zo lo. Khua chung ah taipuai kan tuahmi ah te cun kan tuah i khakha kan kal ning cu si. Kan sifak, kan milu kan tlawm, an zam dih sual lai timi kan phang. Inn le lo a tlawm khawh chung tlawm in ral a do si. Cucu kan experience chung in a ra chuakmi, cung in a ra chuakmi thil khakha tingkhansa kan ngah. A pahnihnak ah ra kan do ahcun teyau tapau in mah le duhning ceu timi hi cu ral teinak si lo hrimhrim kha kan i fiang i cucaah cun kan ram chungah a ummi tu bantuk CDF kan nau kan fale hna he atu ah kanmah CNA he tu ah Chinland Council acozah ralkap kan ti i pupawng in cucu atu hi ral hi kan do i ma kan i lungrualnak a theih pa cu a chuak thluahmah ko. Taipuai pakhat ahcun ral cu a har deuh can um phung. A caan zang kan i ser khon ra hnulei tlawmpal te kan kir chung zong khi um kho. Thazang kan i ser ṭhan tuah. Cucu si. Ral do tei lawng kha a nga hoi lo. A chungah a um kan mipi khi zeitindah khua an sak lai le an um lai, kan ṭuan lai. Cucu tak ti ahcun kan ram hi kan tein kan i ser lai hi lio ah kan ti i atu ahcu ral lei he tu a naingngai lei he naingngai timi cu ukchup kha si ko. Chinland Council tang i Chinram acozah timi hi kan ser ṭhan. Cutin cu kan tuah. Ral lei si ahcun Chinpi suya in kakuai wanci thana tangah sisin je hi kan kal ter dih i nihin tiang ahcun kan nih si chong hmu timi hi CNA nih hi kan lak i kan lak kan ti tikah khat chungah mi CDF upa pawl ralbawi pawl he kha vyuha suiti in cutin cun atu ah kan kalpi lio si. Hihi zei kan kal khawh lai timi tu hi tu vun ruat i ralkap ṭha raldonak ah a chuak khawhnak ah timhtuah tu hi tuah ramchung ram le kan mipi ṭanpinak chaw le va kan doh cuahmah mi a si. Hi chaw le va zong hi a thianghlimmi chaw le va he a si.